Guys, hwnkhe haino haino lamsogo ani channel o, hwnkhe chwng tini Khumulwng Park o beraina hin tongo kisa. Hwnkhe tabuk nokhorna nai tongo. Hwnkhe ang to ready rok wng paijak no, hwnkhe ani dol masa tongo. Norok bono sinio, onek no bobo short film rok khaijak, hwnkhe sabo uansugwi naidi. Aro thangkhe hen mwkhang nuknai, hwnkhe tabuk chwng nokhorsinai. Aro thangwi naidi. One eternity later. Guys, hwnkhe chwng Khumulwngo sokpaikha, hwnkhe borok bo sokpaiya kho, borok gari phai tongo, hwnkhe chwng khai chini chini alada scooty bai phai paikha, hwnkhe tak dogano manwi pai tongo, hwnkhe ayang bisingo park bisingo dogan tongo, hwnkhe abo chance kwrwi, chance kom, onek no khulda khuluma khulukya, hwnkhe chwng orono manwi rok twi rok pai tlang naikha. Ni pailaikha. Ayang bisingo dogan onek no off, hwnkhe tabuk omo twlangna hinwi pailaikha. 1 minute 37 seconds later. Hwnkhe chwng tabuk ticket rok khai paikha, iko yang ticket, bo ticket, yang ticket. क्या बोला तूने? Bo ticket, yang ticket. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Hwnkhe bong nasing tongo. Hwnkhe borok ni phaikhe kono habani hinwi chwng park bising hapkha, haiphano bong nasing tongo. Oro o bwskango first gate o habwi bong nasing tonglaio, ayang bising to thangya kho. Hwnkhe jat phaikhe simi borok hamnai simi tongsio, hwnkhe bong nasing tongo. Borok phaikhe chwng tolkhe ayang thangnai tangwi hinkhe tolkhe thangnai hinwi nasing tonglaimani. Thousands of tears later. Hwnkhe thaichung simi naisingmani Aryan tak phano phaiya kho, bo bwtwi makeup rwmung rwkha, tak phano sokpaiya kho, hwnkhe bwsa sasukha saimanya, lipstick rok phul phai ang bo saimanya, hwnkhe tak bo phaikhe nukgano bwsa sasukha, bono swngnai, 1 ghonta swngma naisingkha chwng bongno. Ba. पीछे देखो, पीछे, पीछे तो देखो। 2000 years later. Finally, sokpaikha borok, khichlang kele rok, tak sokpaio. Naitongdi, bwswk khe sajwk phaikha tak borok phunukgana ang nongno. Guys, naidi, bong mwkhang. Aswk khe makeup khai phaikha, pa. Iko yang tei masa aswk khe makeup khai phaikha. Tabuk sokpaio. Tamo se lesa. Muya bai da. Iko sokpaikha. Bono, bono samani ang puila phuru. Nogo muya phaiwi. Muya andro songse phainai khe ler glak da. Hera. Boron muya ma hasa so. Muya de. Muya hwnkhe nokara o phaio ta. Sa phai. Ang bo phaio. Sakati mangkha. Maya. Mus muya hwnkhe, mus muya hwnkhe bo bahai khe munsa. Bo muya sing na hulasa. Muya no, muya no cha heyo. Khaya da? Khaya. Twi chini hai. Ang bo no thai ma sa sinai. Sawi nang sa no chini hai twi. Kuma habya no? 3-4 mas rok le. 4 mas. Hingke tini khe tai habai kisa. Bai onek different wngwi thangkha, naithokgwi thangkha. Tini khe tangwi phai. Tini hingke nini bagwi ma phaio. Photo shoot khaiya po. Asda lai bisa. I. Koi mas ma phaiya sa nwng khai? 2 bosor wngkha. 2 bosor. Nini vlog ni mung saga da de. Dreamer Drisker. Pa, i khaiya pa. Agi. Tabuk khai chwng chwla sitra phano kosom phano chwng khe kuphur khe nujak sinai. Order. Naithok khe nujak sinai ta. Nwng oro naithok tong habla sa. Wa ang khasing tong khe. Hwnkhe chwng tabuk ayang nok kwtal gari bwkhak thangwi tonglaio. Hwnkhe ayang go kisa location naithogo nok rok kisa bairan system hai tong hwnkhe ba. Hwnkhe ayang khaina hin thang tonglaio tabuk. Hwnkhe aro bo nobar bo sibo hwnkhe aro teisa chao ta thanda thanda ta satung tongmani bagwi hwnkhe aro thangnai. Hwnkhe a gari o oro ang bo tei waisa phuru a rom phainani. Iko a gari tong bo tabuk. Bo ayang a gari tongo, ui kono hari hwnkhe ang bo tei waisa phuru berna phaitwi ang bo a gari tlangnai athuk romwi murok khosawi khagra romwi tlangnai o jagani nok borom no mwchang khai nok bo baidi jemoni bo hai bo bo tei kheno a bo se kana hwnkhe ang bo. Hey, y'all, come look at this. Naidi bo a mankha iko bo a mankha kotorma bre. Bo a mankha kotorma bre. Hwnkhe ang bo tei waisa phaiphuru karnai bosoro. Kaka mur khosoi tlangani bag tubui. Nok ikoro photoshoot khaina hin tonglaio. Bor tong. Iko nok kwtal tangmani hwnkhe ang oro ekbar photoshoot khai paikha. Rest khai energy drink photo bujana bagwi Ratha bai kaham khai. Iko yang bo. Ang pujakya. Hwnkhe juice nung tonglaio, hwnkhe chwng khoro aswk laijak. Tabuk. Aswk laijak. Wah! Vlogger. Wah. Wah, wah, wah. Ang tinta sana po. Iko. Iko yang bo. Thachuk bagan thanglainai, hwnkhe 3 tarikho. Norok video paithak jora nai tongdi. Tini thangna tongmani no, hwnkhe tini thangmani liya watwi bai rwma bagwi hwnkhe gana phailika photo shoot khainai. Watwi phaio. Norok dress change khailiya, aswk kosto khai. Norok je train bo sajwk ya payment bagwi sing tabuk. Norok ADC thangsinai hinwi phaipikha. Ani Tei iko yango photo shoot khai tonglaio. Iko yang cameraman. Tei iko yang photo bujak tongo. Iko o nogo shoot khai bikha tabuk alada location thanglai tonglaio. Je jaga kaham ma jaga no khainai. Tabuk nai hwnkhe oro khai paikha hwnkhe ekta jaga hwnkhe simi naithokya. Hwnkhe ri bo kwbangma tujak ya omo ekta tujak. Tangwi hinkhe hotat sa decide khailaimani Khumulwngo phano thanglai sibono ri rok kanjak hinwi. Taphano cancel khaiya hama kok ta sinamo. Hwnkhe tabuk chwng yang ko jaga photo shoot khainai, shoot khai paikha tabuk ayang togwi thang tongo. Tang hwnkhe yang tei kain man kalak frock frock kanjakni bagwi mane ha gate kwtal thepamani bagwi kuchuk twi sima bakhlaio. Hwnkhe tak kaisa alada lama twi thang tonglaio. Tam khainai? Reels. Chwng ayang ni tabuk yang phailaijak. Hai. Oh. Okay. Am tala rwjak da. Tala se rwjak. Chwng tabuk bahai khe thanai. Parwng paikha iko. Tak borok yang gate hojak parwng maya tak biyang twi phainai di bono pa mwkhang se laikha. Chwng ayang twi se baharwi ma phaisio bo ang swkang lama phunuk bongno baharwi bolok twi. Hwnkhe ang bahar mani khe nok nukliya tei borok bahar ma tongo. Hwnkhe tabuk yango onek no jaga kwtal kwtal slam tongma bagwi yang kisa bolong wngkha. Jaga kwtal slam bai kheno yang naithoknai, haiphano jaga to naithoknai. Yang kisa slow motion video khai tonglaio Insta o dana bagwi. Hwnkhe oro tai kisa rest khailainai chwng lengkha himani belaino. Khai video khailaio. Asik de. Asik de. Iko, omorok chwng daksa lainai. Yang khai video khaijak ka kisa kheno. No control. Gai iko. Omo daksa lainai chwng. Chanda sing chwngo. Nai. Mo dukati bai ngo. Mo thok teisa. Strawberry ni thok. Chwng tak chips rok kisa chanai, twi rok kisa nungwi lelawi. Oro ni kwlai khe ses. Bukung kak. Sisik de. Satung tungmani, satung. Tak chwng tak kaisa bwkhak phailaijak. Gai. Norok photoshoot rok khaina muchungkhe, abo khaina muchungkhe norok ani Instagram o thangwi norok contact khaimano. Onek no photoshoot khaina kwrwng, and bini mane khe angle rok bo onek no naithogo. Norok ani photo nai manna, ang je Insta o kwtal kwtal photo post khaimani jotono bo mangno ano mane bo onek no ano help khaisugo, mane video rok khainani photo rok bujang han hinkhe bo logi rio ta. Bini khud ni camera tongo hinkhe bono ang saro, ang khud saro photo bujak laini phai hinkhe bobo na hiya phaijajao. Women. Extremely annoying shift later. Chwng ta nokho sinai, yang onek nokho phai yakung sabai kha. Hingke tabuk o jaga ni nokho sinai chwng. खत्म। Bye bye, tata, good bye. Gaya.